kisa je ani koimung abo dam dok tamphru o abo chengnai kok tongmani. Oro Agulio ang Teliamurani phai sokpai manliya, ongwi kisa lerwi thangkha. Tabukno je issue twiwi IPFT je Tipraland no abo nawi taiwaisa khana 15 October, 15 October je 24 ghonta bon dakokmani abono twino ang kok thaisa thainwi sana naio. Kok wngkha hai je IPFT o Tipraland dabi twiwi o demand no rwgwi kuno kok tisanani, kok sanani borokni kuno morality se kwrwi. Je borok totally bankrupt, deuliya. Tamni bagwi borok 2016 o lama kasu phuru o, rel lahar kasu phuru o, 1 July ni simi orok lahar kasokha. Hinkhe Tripura rajyo hoite je koyek hajar sikla sikli taibo kubun borokrokno thumwi aswk kosto khai borokni imang phunukha je mo i lahar kasomani bisingtwino chwng Tipraland ni dabi mannai. Modi government bai kok chaplaijak. Hinkhe salnwi, saltham, salbrwi, 11 day, 11 dinni salo aphuru borok je awai khlaikha je Delhi o borokni ojama General Secretary Mevar Kumar Jamatia, tabuk chini hasteni bolong tei songduk dopha hamkraini montri. Bo Delhi o Prime Minister tai aphuruni je Home Minister Rajnath Singh bai oro kok chaplaikha je 50% Tipraland dabini ordek abo ongwi thangkha. Aphuru o borok mankha, mankha, mankha hinwi chiriklaiwi oroni borok thanglaikha, kono kono jaga baji soklaikha, wak tok ratharwi chalaikha. Aboni ulo, uloni bisio phaikha Bidhan Sabhani chongmari. Borok Bharatiya Janata Party bai borokni alliance wngkha. I alliance ni je principal je abo condition ba shorto tamo, je BJP bai borokni je alliance wngmani abo wngkha mul kok Tipraland. ADC ni boundary rwgwi Tipraland wngnai. Puilano 2016 o 50% wngwi paikha, tai 50% taldokni bisingo sorkar achukmani abo wngnai puila montri sabha, puila cabinet meeting ni simi o process chengnai. Tripura rajyoni chini takhuk bukhurok baksa borokni o tatal kok bai tai BJP ni vision document, Achhe Din, amtwi je borok istehar rikha, borok je ei tamo hinnai commitment rikha, manifesto jari khlaikha, abo bai baksa borok confuse tongkha. Borok eta moho jena wngnai. Tamni bagwi je Bharat hasteni 140 koti deshni Pradhan Mantri se phaiwi jodi oro amotwi jena chwng khainai je direct Tipraland rinai hinya phano Astabol moidano, yango South Santir Bazaro, tai Dhalai North phaisingo bo je deshni Pradhan Mantri jodi abo sai tongkha hwnkhe jena chwng IPFT bai chini alliance wngkha, borok bai je kok chaplaikha, हम सब पूरा करेंगे त्रिपुरा का और कोई कमी नहीं रहेंगे। Hwnkhe tabuk je borok phaikha, baksa borok poito khlaikha, IPFT kaisar seat mankha, tai BJP 36 seat mankha, 44, absolute majority. Delhi o borokni sorkar, borok hinmani je double engine, double engine haino. Hwnkhe chwng tamo nuk tong tini je thangnai 31st, ei 31 months je parliament o kono jagao Tipraland ni bumungwi kok thaisa phano khursajak ya. Acha, parliament yakar di. Kono je state ni bifurcation wngkha hwnkhe parliament ma thangnai abo, kintu aboni swkango state assembly to abo phainai, jemon Jharkhand wngphuru o Bihar, undivided Bihar,